Хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Пирӗн ӗҫтеш Владимир Филиппов журналистсен союзӗн пайташӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Тахҫан телевиденине ҫыхӑну мелӗ кӑна мар, ӳнер пулӑмӗ тесе шутлакансем йышлӑччӗ. Ҫав шутра, паллах, пирӗн ӗҫтеш Владимир Филиппов оператор та. Чӑваш телевиденине вӑл 1978 ҫулта килнӗ, фотохудожникре ӗҫленӗ. Малтан кинооператор ассистенчӗ, каярахпа журналистикӑна оператор тивӗҫӗпе пӗрлештерсе пынӑ. Чӑваш наци культурине аталантаракансен йышӗнче ун хӑйне евӗрлӗ сасси уйрӑмӑн янратчӗ. 70 те ҫиччӗ кӑларма Татьяна Ильина журналистпа пӗрле вырӑсла та, чӑвашла та хатӗрлетчӗҫ. Журналистикӑра хӑйсен ҫулне шыратчӗҫ. Куракансем вӗсене ҫине-ҫине ыйтусем парса, тачӑ ҫыхӑну тытса телекӑларма, аталантарма пулӑшатчӗҫ. Тӑватҫӗр ытла кӑларӑм эфира тухнӑ. Чӑваш культурипе йӑлисене куракан патне ансат, ҫав вӑхӑтрах илемлӗ те ӑслӑ мелпе ҫитерес ӗҫре Владимир Филиппов тӳпи ҫав тери пысӑк. Унсӑр пуҫне вӑл пултаруллӑ фотожурналист пулнӑ май сахал мар курав йӗркеленӗ. Республикӑри журналистсен Ҫемен Элкер ячӗллӗ Хыпар хаҫат премийӗсене тивӗҫнӗ. Владимир Филиппов ячӗ, ун ӗҫӗсем пирӗн асра ӗмӗр-ӗмӗре юлӗҫ.